Amigos, muchísimas gracias por seguir en sintonía. Seguimos aportando lo mejor para todos ustedes. En esta segunda parte del programa nos acompaña Minonis Navas, otorrinolaringólogo, para hablar sobre los ronquidos en niños, cuáles son las causas, riesgos y tratamiento. Y es que actualmente los padres vivimos con muchos mitos, ¿no?, en cuanto a estas afecciones que se pueden aparecer en los niños. Decimos, bueno, en el caso de los ronquidos, mi abuelo roncaba, mi papá también lo hacía, o es porque el niño está muy cansado, pero es importante que los padres conozcan sobre qué realmente son los ronquidos. Bienvenida. Hola Claudia, buenos días, feliz día para todos ustedes. Recuerdo que el último programa donde hablamos de amigdalitis, cerramos diciendo que había un cuadro que se presentaba de manera frecuente en la consulta y es el niño que ronca, que respira con boca abierta y que se enferma de las amígdalas. No en vano dijimos esto, entonces vamos a darle al botón continuar. Vamos, ¿Okay? Play. Cuando nosotros tenemos un niño que ronca, eso representa aproximadamente el 10 al 15% de los niños que van a la consulta por ese síntoma, el ronquido. En este caso vamos a hablar de lo frecuente. ¿Qué va a ser allí? Un crecimiento de estructuras. En líneas generales, crecimiento de cornetes, crecimiento de adenoides, crecimiento de amígdalas. Claro que se puede dar por otras razones. Hay malformaciones genéticas o hay síndromes genéticos donde también se pueden ver este síntoma, pero vamos a reunirnos en lo frecuente. Hay algo que tengo que dar a entender, que no es lo mismo cornetes que adenoides. Okay. Tienden a confundirse muchísimo. Los cornetes son la unidad funcional de la nariz, que ellos se encargan de preparar el aire para que pueda ser percibido por nosotros. Mientras que las adenoides son tejido linfoide que se encuentra en la parte posterior de la nariz. Nosotros para respirar tenemos dos huequitos por delante, dos huequitos hacia atrás, y ahí donde están esos dos huequitos hacia atrás es que crece ese tejido linfoide a manera de racimo, a manera de vegetación, y va obstruyendo poco a poco esa vía aérea. Por supuesto, a medida que va obstruyendo, va generando clínica de un poco más leve, ronquidos ocasionales, ronquidos habituales, ya comienzan a haber despertares nocturnos y termina al 1 al 3% de los niños con apnea obstructiva del sueño. Es lamentable porque si no se atiende esta patología a tiempo, aunque es un porcentaje pequeño, tenemos desenlaces ya mucho más severos como alteraciones metabólicas y alteraciones cardiovasculares en estos niños. ¿Hay alguna predisposición que por supuesto conlleve al desarrollo de estos ronquidos, doctora? Sí, definitivamente la lista es larga, pero igualmente, mira, tenemos predisposición familiar, hijos de padres roncadores o de padres que tienen alguna patología respiratoria, tienden a repetir esa historia familiar. ¿O me pasa? Esa historia familiar. Niños que se desarrollan en un ambiente de tabaquismo, donde hay olores fuertes, así sea el del vapor. Eso también trae consecuencias respiratorias. Que creemos que no, que es todo lo que como que vamos a sustituir el cigarrillo y vamos a... Exactamente. O los niños que se desarrollan en ambientes donde hay construcciones cerca o condiciones sociales desfavorables, donde hay pisos de tierra, paredes de bloque, que ese polvillo continuo pues también ayuda. Niños que tienen patologías ya de vía aérea inferior, hiperreactividad bronquial, asma, o tan sencillo como lo que hablaba la doctora que me precedió, la obesidad infantil. Nosotros estamos criando los diabéticos, hipertensos y obesos del futuro con nuggets y papas fritas. Sí. Entonces, ¿qué es lo que ocurre con esto? Tenemos acúmulos de grasa en el cuello que al final van a obstruir también, van a colapsar estas estructuras respiratorias, y si a ese niño obeso le sumas que puede tener un sobrecrecimiento de estructuras a nivel faríngeo, amígdalas, adenoides, cornetes, que también lo puede tener, entonces, ¿qué calidad de vida le estamos dando a nuestros niños? Otra cosa que pasa mucho es que los padres no se dan cuenta de la importancia de este síntoma y no los llevan a tiempo, sí, como que es normal, al médico, o los llevan a médicos que de repente le dan largas y largas y largas, y ya entonces tenemos cosas que de repente se pudieron tratar a tiempo de una manera simple, convencional, un poco menos agresiva, ya se convierte en un tratamiento que pues ya termina siendo no algo digamos dañino o algo que le vaya a hacer un mayor
alteración al niño, más bien le vamos a causar igual un beneficio, pero no hay muchas oportunidades, no hay la necesidad. Entonces, aquí definitivamente entra en juego la clínica y el interrogatorio que nosotros podamos hacer en esa consulta. Cuando nosotros tenemos el niño que ronca, que respira con boca abierta y se lo vamos diciendo a la mamá, parecemos adivinos. Y es que es lo que siempre nos viene. Entonces, cuando tú preguntas por la escolaridad, hay fallas de atención, el niño tiene somnolencias diurnas porque tiene despertares nocturnos, no hay un sueño de calidad y entonces son niños que van a tener alteraciones cognitivas o alteraciones neuronales, alteraciones, como ya hemos dicho, de la carita. Y también pasa que tenemos niños que no van, o sea, al no respirar de una manera adecuada, el aire y el moco tampoco van a fluir de una manera adecuada, los oídos se pueden llenar de moquito, entonces son niños que no van a tener una buena audición, si están en pleno desarrollo del lenguaje, pues tampoco, o sea, eso también se va a ver alterado. Y tenemos la parte auditiva también afectada. Si ese moco no tiene un sitio de drenaje, porque estamos con una obstrucción nasal, se puede ir hacia los oídos o se queda en el sistema rinosinusal y nos causan rinosinusitis, o puede bajar por la parte de atrás de la garganta y causa faringitis por goteo nasal posterior, o incluso puede causar alteraciones de la voz en niños, porque ese goteo de moco constante y que no ha sido tratado de una manera adecuada, entonces también va a producir una irritación de esa garganta o más abajo de las cuerdas vocales. Para nosotros poder elaborar un plan de tratamiento para estos niños, tenemos que saber dónde estamos parados. ¿Dónde estamos parados? Porque tenemos que saber qué síntomas presenta, más o menos en qué etapa de hipertrofia de estructuras estamos, más o menos cuál es el ambiente de este niño y cómo ha sido afectada su calidad de vida y sueño. Entonces, tomando en cuenta todas estas cositas, es el tratamiento médico que tú puedes ofrecer. Ahora bien, ¿nos quedamos solo en tratamiento médico? Tenemos la oportunidad, sí, en muchos casos, de colocar un tratamiento médico, si es un niño rinítico, alérgico, que de repente es una congestión nasal y no ha tenido todavía un sobrecrecimiento de estructuras, lo podemos manejar con un tratamiento médico adecuado para su rinitis alérgica, de repente muchas veces de la mano con alergólogos, y salen bastante bien de su cuadro obstructivo. Cuando ya tenemos además de la clínica, tenemos estudios de imagen que nos revelan que sí hay una hipertrofia, que sí hay una obstrucción, que es un niño que ronca más de 3 días a la semana, que tenemos despertares nocturnos o que ya la mamá nota que está haciendo pausas respiratorias durante el sueño. Ese niño definitivamente, si se le coloca un tratamiento médico, es para, digamos, calmar la sintomatología que tiene, pero luego tenemos que resolver con el tratamiento quirúrgico. Entiendo muchas veces el miedo o el temor de las madres de operar a sus niños, sí, mucho más ahorita que soy mamá de 2 morochos. Solo dos. Pero también entiendo que la calidad de vida de un niño cambia del cielo a la tierra. Cambia del cielo a la tierra porque ya tú le das calidad de vida, calidad de oxigenación. Cuando nosotros operamos amígdalas, operamos adenoides, estamos liberando una vía aérea donde ya el moco va a fluir y no se va a acumular. Ahora bien, hay un mito súper frecuente entre las madres que dicen que las adenoides se reproducen. Ok, sí, ciertamente. Eso es una pregunta súper frecuente. Las adenoides no se reproducen, muchas veces son restos que quedan posterior a una cirugía, por eso hoy en día se hace endoscópico con una camarita para tener una visualización de qué es lo que se está dejando, qué es lo que se está quitando. Cuando queda algún resto de esa vegetación puede o involucionar y no pasó nada, o puede nuevamente crecer y obstruir, dependiendo del grado. Mira lo que te estoy diciendo: hiperreactividad, enfermedad de vías aéreas inferiores, rinitis alérgica. Si ese niño sigue siendo así, con ese ambiente tan atópico, pues claro que puede esa vegetación volver a crecer y volver a crear síntomas obstructivos. Ahora bien, pasa algo también entre las madres. Niños que fueron operados desde pequeños, amígdalas, adenoides, corneticos, y que luego 11, 12 años se le volvió a tapar la nariz, no quedó bien operado, doctora. Muchas veces, bueno, lo que estamos hablando puede ser este sobrecrecimiento. Mira, otra vez las adenoides no se reprodujeron, sino que la vegetación que quedó creció. Pero lo que pasa más frecuente es que otras causas de obstrucción nasal.
otras causas de ronquidos. Entonces, niños que están desarrollando una desviación del tabique, niños que de repente vuelven a tener los corneticos grandes porque no continuaron con el tratamiento de su rinitis alérgica. Como ya estaba bien, ya, listo, en ese momento. Se lo operaron y ya pasó, ¿no? La alergia no se cura, se controla. Entonces eso es algo que pertenece a nuestro sistema inmunológico y que ni que operemos. Nosotros estamos operando un canal ventilatorio, pero la alergia va a continuar. Muchas veces se mejora así porque estamos quitando ese detonante que es la obstrucción. Sí. Pero la alergia continúa, ella sigue allí. Entonces eso es algo que debemos controlar entre otorrino, pediatra, alergólogo, dependiendo del nivel de alergia que nosotros podamos tener. O sea, un equipo multidisciplinario. Un equipo multidisciplinario que en muchas oportunidades puede ser necesario porque cuando nosotros tenemos una automedicación se nos hace a nosotros más difícil el trabajo. ¿Y qué pasa muchísimo con la automedicación? Pasa muchísimo porque cuando niños que ya han venido tratados desde la casa, que le han dado 50 tipos de antialérgicos, 50 tipos de gotas nasales, a nosotros se nos hace mucho más difícil el trabajo. Entonces hay que educar al paciente en ese sentido porque el tratamiento médico, primero que no es algo corto, ni se va a pasar de hoy para mañana, es un tratamiento acumulativo que cada día va a contar. Y lo otro es que debe hacerse en el tiempo. Muchas veces vemos tratamientos correctos pero que no tienen el tiempo adecuado y entonces es como que si no estamos haciendo nada porque cuando entonces terminamos el tratamiento el niño vuelve con los síntomas. Claro. Entonces, ¿por qué es la falla de tratamiento? Bueno, ¿porque realmente no respondió? ¿O porque realmente no fue bien indicado? Exactamente, sin duda se puede mejorar la calidad del sueño, por supuesto de los niños, con un tratamiento adecuado y que por supuesto vaya de la mano de un especialista que tiene ese óptimo conocimiento para diagnosticar y por supuesto brindar ese tratamiento adecuado a cada uno de ellos. Minonis Navas, muchísimas gracias por estar con nosotros, otorrinolaringólogo, un tema bien importante como es los ronquidos en los niños y ese manejo que sin duda debe brindarse por parte del especialista. Puntos de contacto, doctora. Claro que sí, mi número es 0414-230-6316 y mi Instagram y Facebook es @doctora_minoni. Allí estoy para servirle. No me quiero despedir sin antes, por favor, no pasen desapercibidos síntomas que crean que sus niños deben ser atendidos, porque definitivamente el tratamiento a tiempo hace la diferencia. Claro que sí. Muchísimas gracias por estar con nosotros. Amigos, y con esta información nos corresponde marcar otra pausa, pero al regreso estará con nosotros la doctora Zoe Fermín, ginecobstetra, quien llega al programa para hablar sobre las infecciones ginecológicas. Tengo flujo en mis genitales, ¿qué debo hacer? ¿Es normal? Esto al regreso, así que no se aparten.